Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Rick Black akan membahas tentang fakta unik wisata Merangin Jambi, yaitu air terjun Segelincir yang bertempat di lokasi Desa Dusun Tua, Kecamatan Lembah Masurai, Kabupaten Merangin Jambi. Lokasi berjarak sekitar 75 km dari Kota Bangko, Kabupaten Merangin, Provinsi Jambi, dan bisa dicapai dengan melakukan perjalanan selama kurang lebih 2 jam. Dan saat tiba di Desa Dusun Tuo, perjalanan pun harus dilanjutkan dengan melewati jalur berupa tanah. Cukup ekstrim memang jika dilalui dengan mobil, namun jika wisatawan menggunakan dengan motor bisa dengan mudah melewati jalan tersebut. Bicara tentang wisata air terjun Segelincir, sebelum sampai di tempat air terjun Segelincir, pengunjung harus melewati anak tangga yang terbuat dari beton. Dan tak hanya itu, ada sebuah jalan beton dengan kemiringan mencapai 45 derajat, yaitu harus dilewati wisatawan. Jika Anda ingin mendatangi lokasi tersebut, Anda harus mempersiapkan mental untuk dapat melihat keindahan air terjun Segelincir, keindahan alam yang terletak di Desa Dusun Tuo, Kecamatan Lembah Masurai, Kabupaten Merangin Jambi. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa komen, like, and subscribe agar dapat melihat video-video wisata selanjutnya yang berada di Jambi, Merangin, Bangko. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.